Permisi Ibu, apa benar dengan Ibu Salsa? Iya. Perkenalkan, saya perawat Nisa yang akan membantu Ibu untuk batuk efektif dan nafas dalam. Apakah dibolehkan? Batuk efektif itu sama nafas dalam apa ya, Sus? Batuk efektif dan nafas dalam merupakan teknik batuk efektif yang meningkatkan inspirasi maksimal yang dimulai dari aspirasi yang bertujuan untuk merangsang terbukanya sistem kolateral, meningkatkan distribusi ventilasi, meningkatkan volume paru, memfasilitasi pembersihan saluran nafas. Apakah diperbolehkan? Iya. Please. Untuk itu. Bagus. Baik, itu saya akan mengecek paru-paru Ibu ya. Permisi ya Ibu. Ibu, saya akan membantu Ibu untuk posisi semis Fowler ya Bu. Ibu bisa membantu saya untuk begini. Ibu, sekarang Ibu dengarkan instruksi saya. Tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, tarik nafas, buang. Kan Ibu batuk 3 kali ya Bu. Dan keluarkan daknya. Ibu, saya bantu untuk ke posisi semula ya. Bagaimana perasaan Ibu? Kalau gitu saya pamit dulu ya Bu. Kalau ada apa-apa silahkan panggil saya di ruang perawat.